Masalimo 119 verse 105 mawanu ndiye nyali ya kumapazi yanga, ndiye unikira panjira panga. Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu icecom, akhala kugwiritsa ntchito nyali za koloboyi kupazikatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo, mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku moyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V&V komanso ulalo online tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine Mbusa Joe Kumphasa ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira ku mapazi athu. Amen. Tifuna tikulandireninso nthawi ino okondedwa abwenzi kulikonse kumene muli. Tabweranso ndi phunziro lina limene mutu wake ndionena kuti kuchokera kukumasulidwa kupita ku utumiki. Tikuwerenga kuchoka mu Luka chapter 8 verse 26 kulekeza 39. Tipeza mzibambo uyu amene anali odwala, azibale ake adamukana kufikira amakhala kumanda, kumene amazitematema ndi miyala, amagenda anthu odusa pamanda apa, zimene kugalesa pamanda njira imeneyi anthu samadusanso chifukwa choopa munthu ameneyo. Ngakhale utumiki kuti anthu akalalikire mbali imeneyi dera limeneyi kudali kovuta chifukwa choopa mkulu ameneyi. Komano Yesu Khristu adapanga siku lina ulendo opita kugalesa kumeneku, ndi pamene adakumana maso ndi mkulu ameneyi. Chotero moyo umene uli wosweka ukakumana ndi Yesu umakhalanso obwezeretsedwa. Yesu Khristu akukumana ndi munthu wa ziwanda ameneyi, odwala ziwanda ameneyi, zibambo ameneyi ku Galileya, dera la Galileya, muzi kapena kuti mzinda wotchedwa Garesa, kumene utumiki wa Yesu Khristu kudali kovuta kuti Yesu Khristu atumikireko, chifukwa chakuti mkulu ameneyi adali wovuta, anthu samakhala naye pafupi. Chotero malingana ndi chikhalidwe, mkulu ameneyi amakhala kumanda, kumene anali ngati wodesedwa, anali payekha, isolated, anali wokanidwa ndi community, anali wokanidwa ndi azibale ache. Komano mene Yesu Khristu atakumana naye mkuluyu Bible likuti adathamanga ndi kukagwada pa mapazi a Yesu Khristu. Abwezi okondedwa tamvetserani, ndifuna ndibwerezenso. Odwala wamisala wa ku Garesa akuthamanga ndi miyendo yake ndi mapazi yake, kuthamanga ndi kukagwada pa mapazi a Yesu Khristu. Ife abwinobwino sitigwada, ife abwinobwino sitithamangira kwa Yesu Khristu, zodabwisa kwambiri. Ndi Yesu Khristu akumulankhula mkuluyu. Tamvetserani zimene mkuluyu akuyankha kuti musationonge, komano chimene ndikupempha, ndikufuna machiritso kuchokera kwa inu. Kusonyeza kuti ngakhale mkuluyu ali odwala akudzidziwa vuto lake. Ife amene tikuoneka bwinobwino sitikuziwa mavuto athu, kuti kachasu tikumwayi atipha sitikuziwa mavuto athu, kuti chigololo tikuchitachi chitipha sitikuziwa mavuto athu, kuti kubaku siku lina ati ocha. Koma uyu odwala wamisala wa ku Garesa akuzindikira kuti ine ndayenera ndichiritsidwe. Tamvetserani mawu a Greek onena kuti sozo, akutanthauza kuti to save, heal. Munthu uyu akufunika machiritso. Ngakhale amakhala kuderali, amasuwika machiritso ozaza kuti Mulungu wakumwamba ambwezeretsenso phumphu lake, ambwezeretsenso moyo wake, ambwezeretsenso thanzi lake. Chotero Yesu Khristu adakumana maso ndi oyipayo, mdierekezi Satana. Chotero Yesu Khristu chifukwa choti adayang'anizana maso ndi mdierekezi Satana, Yesu Khristu akumusintha mzibamboyu, kumusintha moyo wake wa uzimu, kumusintha moyo wake wa thupi.
Chotero zoyipa zonse zidachoka kwa mkuluyu. Bible likuti ziwanda zidachutuluka ndi kuthawira mu nkhumba, nkhumba zidakalowa m'madzi ndi zifa. Mkuluyu ndi mboni kudera la kwawo, mkuluyu ndi mboni kubanja la kwawo, mkuluyu ndi mboni ku Galileya konse, chifukwa atachiritsidwa anamuwuza Yesu kuti ndikulondolani kulikonse kumene mukupita. Yesu adamuwuza kuti pita ukawuza azibale ako akakuone. Mkuluyu adabwerera nakhala mulaliki wa uthenga wabwino ku banja la kwawo, nakhala mulaliki wa uthenga wabwino ku dera la kwawo, nakhala mulaliki wa uthenga wabwino m'muzi mwa kwawo, nakhala mulaliki wa uthenga wabwino ku dziko la kwawo. Chotero abwenzi okondedwa, machiritsidwe tadwala nthawi yayitali, Mulungu wakumwamba watichiritsa. Tidayenera ife tichitire umboni za kuchiritsidwa kwathu kodabwisa. Tidali oledzera chidakwa, tayamba kupemphera, tidayenera tikhale mboni kwa anthu amene amakhulupirira kuti sangathe kusiya kuledzera. Tidali osuta, tasiya chifukwa cha Yesu Khristu ameneyu. Tidayeneranso ife tichitire umboni kwa anthu amene amaona ngati kusuta ndikovuta kusiya. Chotero abwenzi okondedwa, lero uthenga uwu ukubwera kwa ife, zidachitika kalekalero, zikuyeneranso kuchitika lero. Yesu amene angathe kusintha mitima yathu ngakhale lero. Yesu amene angathe kuchosa misala yathu yomangogona paliponse. Yesu angathe kuchosa misala yathu yomangomwa zilizonse. Yesu angathe kuchosa misala yathu yongodya zilizonse. Yesu angathe kuchosa misala yathu yosapemphera. Yesu angathe kuchosa chilichonse cholakwika chimene chimadana ndi ufumu wa Mulungu wakumwamba. Mulungu wakumwamba atithandize kukhala mboni yokhulupirika. Mulungu wakumwamba atithandize kuti ife timasulidwe. Tikamasulidwa tichita zinthu zathu mophweka chifukwa chakuti Yesu Khristu asogola mu zochitika zathu. Mulungu wakumwamba atithandize kutichotsera uchimo umenewu. Mulungu wakumwamba atithandize kutibwezeretsanso mzimu wake woyera, kuti kumene tikuyenda, kumene tikukhala, kumene tikugwira ntchito, kumene tikupanga business, mzimu ameneyo akakhala mwa ife, anthu aona Yesu kupyolera mwa ife. Mulungu wakumwamba atithandize. Kwa iyo khale ulemu ndi ulemerero lero ndi kunthawi zonse. Tiyeni tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu tikuthokoza mwalankhula nafe mu phunziro ili. Zikomo chifukwa cha wamisala uyu amene anabwera kwa inu Yesu Khristu, sadachite manyazi ndi misala yake, komano inu Mulungu wakumwamba mudanchirisa. Munatanchirisa kuvuto limene adali nalo, adakhala mlaliki wa uthenga wabwino. Zikomo chifukwa cha phunziro limeneli, mwa Yesu Khristu tapemphera. Amen.